วัสดีครับ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 chi awˬ hk'e, Taˇ chi liˇ venˇ yoˬ le, Taˇ chi liˇ venˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ k'aw hkui gaˬ la ve le. Chaw kaꞈ ngaˬ hui haˉ kuiˬ hk'aw hteh-oˬ, suhˍ buˇ tiˆ naˍ baꞈ hiˉ htehꞈ teˇ htehꞈ chehˇ leh hk'e awˬ ha htawnˍ ve mehˍ le. Co awˬ paˇ awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ ve le. Hk'a chaw paˇ ve chi Taˇ chi liˇ paˇ ve venˇ yoˬ mehˍ. Taˇ hkuiˇ kaꞈ mawˬ shawˍ kaˇ zuhˆ sha k'ai law mehˍ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hawˬ hteh lonˉ yoˬ mehˍ le. Co awˬ paˇ awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ ha k'a te leh chi hk'awꞈ piˍ pawehˇ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve le. Laˇ huˍ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve mehˍ. Co liꞈ hkawˇ k'a laˇ kaꞈ chaw kaꞈ chehˇ kaꞈ kaˇ chehˇ law le. Co paˇ yoˬ le, สนามกีฬา le, stadium. Co kaꞈ a sheh ngaˬ hui kaꞈ co kaꞈ teˇ g'aˇ leh k'awꞈ la ve le. Co hpawˇ yoˬ le. Taˇ chi liˇ venˇ kaꞈ, oˇ chi beuꞈ teˇ co lehˬ le, oˇ htaˇ maˇ shuˍ mehˍ le. Taˇ hkuiˇ kaꞈ Htaiˇ miˬ paˇ hk'e yoˬ le. Nyi nyi sheˍ le. Geu to ve chaw kaꞈ pehˉ jaˇ sheˍ mehˍ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e taˇ hkuiˇ lonˉ gaˬ ve yoˬ le. Nyi nyi le a miˬ baˬ te leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw baˬ huˉ ve chaw, mvuhˇ laˬ ve hpuiˇ hpuiˇ te leh gawˬ daꞈ jaˇ le. Taˇ hkuiˇ awˬ ha k'a ciˉ htawnˍ keu laˇ ve mehˍ te ve le. Maˍ laˇ chehˇ ve hk'e te leh le, awˬ bon jaˇ mehˍ.